So hello guys, narojono lamsuko ani YouTube channel lo. Abo tini ke kuno blog ya. Ang tini o video ma khaimani main reason nungkha. Ang Tangwi blog khaime ang gi jongkha. Ang abos nong no o clear khani na yo. Ke Tangwi ang blog khaime ang tong ke. Ani exam ganai jongo. O month ni no. O mas ni no. September ni 15 tarik ani exam engnai 15 tarik ani exam engnai abon bagini ang tau blog khaimi yangi tongo mane nong na kono update buri male kono liya poribang ma tongo abon bagini ang kono blog rok khaiman liya ge norok ang blog khaime pano ani channel by krengi tongdi nong ang hanya chicken megan kisa tamane WhatsApp status amti rok phane rone kisa misa update khaiton nai porikhani bisingo pano ke narok anu logri tongdi gitei jara ani channel no subscribe khaine rok anu support khaine rok no ang belai ke hambai rena mujungo tangi hinole ang zero ni theke ani journey ang suru khaimeni tabok 200 like ya rani 300 kasa singi tongkha subscribers norok subscribe khaima bagai norok chutono no bele ke hambai pai play hambai maro norni support norni hamjakma mani jong baginyo ani metabok aste channel growth ngi jongo channel to tam growth ngani chikon 1k norok please karir di ke tejang basanai blog rok khaime ngi jongha kete ani channel no subscribe khaime bagi joton bele ke hambai ke ani exam pai khan kino norok blog no biman nai amo kete sure norok no biman tangi himle ani exam jepur pai nai amphron kino durga puja bongnai ki durga puja ni blog ta ang khainai no norok no ang advance sajon kha norok ani tamni exam pai ni ya golong kino norok blog nugui man nai ke jara ani channel ko dalna jong norok subscribe khaidi tei bishi video log redliya ani o video no na jong bagi norok tanon bele ke hambai ke tei jara anu support khaine anu hamchak mari jong rok no bo bele ke hambai